Sumla hkrung yu nga ai hkawp nu Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja wunli lu ai ahkying aten rai nga u ga. Ya nang hkap hpaw yu nga ai gaw, sak hkrung amyu sumla hkrung gale shapoi dap ni nang hpe shapoi bang dan ai, ja ning ja kabrim ai sak hkrung ga ngu ai sumla hkrung re ai. Dai ni kaw nna anhte matut manoi rai, sak hkrung n law amyu laili laika bai tam sawng mat wa yu saga. Tsawm htap lali ai lam gaw, hpun hking kaw nna wa ai rai nga ai. Ndai, amyu shagu simsa kanawn mazum ai, nampan sun zawn re sak hkrung ga kaw nga shanu nga ai ngai gaw, n bung ai amyu, n bung ai lanlang nsam lu nga ai ngu n tsun n nawt rai nga ai. Reng hpun hking gaw, n bung ai amyu shada na ahkyak masat shada lam byin tai mat nna, mungdan langai na mungdan dawng hkawn zawn grai ahkyak nga ai. Amyu langai hpe chye mayu yang, amyu hpun hking hpe n yu la n mai rai nga ai. Rai sai, ya anhte rau, ja ning ja kabrim ai sak hkrung ga ngu ai n law amyu laili laika tam sawk ai lam bai hkaw mat wa nna, sak hkrung ga a tsawm htap numchying ni bai hkam sha mat wa yu saga. Masha ni tsun yang, dai gaw paren shayi a hkum na hkrat yu wa ai sep re da. Ngai myit yu yang re tawng, n rai yang shi kaning rai nna dai daram tsawm na, jan shata htawng hkra ai zawn kabrim nga ai. Masha ni tsun yang, ndai gaw moi prat na ni majan kap ai shaloi na hkum makawp palawng re da. Ngai myit yu yang re tawng, n rai yang shi hpe hpun tawn yang, kaning rai nna kungkat ai kaw tsaw myit shingni ni naw shadan dan lu ai re ta? Tara kaja ai kata hta, kaja ai myit lu lam, kabu myit n shat ni lu nga ai. Dai lam ni gaw, grai kaja ai hku nna, hkringhtawng amyu laili laika hpe htu shamawt dat lu nga ai. Dai ni anhte mu lu ai soi palawng law malawng gaw, htunghking bu hpunghking byin tai mat nga ai. Htunghking poi lamang kaba hta anhte mayu e, hkringhtawng bu hpunghking ni pya madun dan ai mu lu nga ai. Prat lang nnan hta, anhte a htunghking bu hpunghking hpe prat lang nsam ni shalawm bang dat sai rai tim, kabu myit n shat lu ai gaw, htunghking ri da maga ni hpe grai kaja ai hku nna, htawn matut makawp maga hkrat wa lu nga ai. Sam amyu sha ni hpe tsun ga nga jang, masha law malaw ni gaw hka hte chye shabung dat nna, myit hta hkyap nga nga ai. Bum hpe tsun du jang, masha nkau ni gaw madu hpe bum hte nau n chye shadawn dat nga ai. Tak yu yang, shanglawt lu na shawng e, bum gaw matsan ru yak lam hte shabung hkat ai majaw rai kun? Reng, Wunpawng myu sha ni a matu nga jang, bum gaw shanhte a arawng rai nga ai. Shanhte gaw majoi shingra jan shata bum kaw nna htawt yu wa ai bum a shu sha ni rai nga ai. Sak hkrung ga gaw jan shata bum n nga ai. Ndai bum lang shakawng ni chyu sha she, jan shata bum hte grau ni hkat rai. Jan shata bum gaw Wunpawng myu sha ni a myit hta kabrim shingjai nga lu ai majaw, shanhte ndai shara hpe sak hkrung ngu shamying nga ai. Moi shawng de, gade daram ru yak jam jau hkrum lai wa ai re rai tim, myit hta kabu dum ai gaw, Wunpawng myu sha ni shi hpe sak hkrung ga kaw woi du nna, ndai shara kaw na grau tsawm htap ai nungchying langai byin tai mat shangun sai. Ndai gaw Wunpawng myu sha ni a soi palawng rai nga ai. Manau poi hta na tu kabrim ai soi palawng hpe yu dat yang, Wunpawng amyu nu num ni a hpung hking hta mi na htung hking hpe tsawra ai lam mu lu nga ai. Wunpawng myu sha shayin lu lum ni madu amyu a hkringhtawng hpunhkring htawn lang matut hkrat wa nna, Wunpawng lu lum ni a hpunhkring hpe Wunpawng myu sha ni lang sama rai hta na grau yak, amyu nsam grau rawng ai hpunhkring mung byin tai shangun nga ai. Tsun hkai wa ai kaw nna madat wa yu yang, Wunpawng myu sha ni a ji woi ji wa ni, moi shawng de, dusat nrang, sumhpya kawp law malawng hte hpunhkring shakya ai lam shatai yu nga ai. Ya dai ni grai mu yak mat sai. Rai tim, pati hte asuya amyu tara tsang lahku ai kata hta, htunghking manau poi du shagu, nang gaw mungkan ginra shagu kaw nna du sa ai, Wunpawng amyu hkringhtawng hpunhkring ni hpe mu mada na ndai. Manau shara na gumhpraw palawng kabrim gala re hta n-ga, ginsup ginra hta na rida maka shingrawng lam mung, ningtsing mi alu re hku htawn matut hkrat wa nga ai. Dai shaloi she, nang laili laika a hkringhtawng htawn matut lam ni mu mada na ndai. Gumhpraw palawng hpe si mani di yu dat yang, shi hpe gaw gumhpraw hte galaw la ai loi gumding chyen rai nna, hka shabawng zawn rai, ntsa gaw nga sep zawn re gumhpraw shakya rai hte, amyu myu re hkrang, chyut masum hkrang, layi hkrang re gumhpraw shakya rai hte rau, hkringhtawng sumpan chyang palawng kaw chyoi shakap tawn ai rai nga ai. Htunghking ndai tsun hkai wa ai kaw nna madat wa yu yang, Wunpawng myu sha ni a mungkan hpan shalat share shagan ninggawn wa hte, paren shayi hkungran ai maumwi kaw nna wa ai re da. Tsun hkai wa yang, shinggyim masha ramma ninggawn wa gaw, shara kunggat ai tsam marai hte, paren htingnu kaw nna ginding lamu ga lapran hta mahkrai langai hkrai da rai. Tsawm la ai paren shayi hpe paren htingnu kaw nna ginding lamu ga de hkungran la rai. Hkungran ai shani, paren shayi gaw paren sep hte hkungran poi hta hpun ai gumhpraw palawng galaw la nna, hkungran poi shara hpe kabrim gala rai shangun let, jan shata htawng hkra ai zawn rai nga ai. Hkungran poi sa lawm ai ni yawng yawng grai mau mat nna, nhtang wa ai shaloi yawng yawng htan sharin galaw nang rai, ya dai ni du hkra htawn matut hkrat wa ai re da. Gumhpraw soi palawng law malawng gaw, sumpan chyang kaw chyoi shakap ai rai nna, grai kadun ai. Gumhpraw palawng hpun ai ni, ta kaw gumhpraw lahkawn hkawn, lagaw kaw na laraw gaw, sumpan hkye chyang, myu mi chyen chyen chyoi shakap la ai rai nga ai. Ntsa palawng law malawng gaw, sumpan chyang rai nna, grai kadun nga ai. Lawng ta matu, palawng matu, adu re shara law malawng hkan, sun manga daram du ai sumpan hte naw chyoi shakap tawn nga ai. Nshang gaw nsam hkye, tsit, hpraw ai shingkyit kyit tawn nna, ginra nkau hkan na shingkyit kaw gaw magri dingsi, nsam amyu myu re banzat ni naw noi tawn nga ai. Lawng chyang nampan hkye, shing n rai sumpan hkye nampan chyang ni dagraw lang nna, dai kaw ahtoi re sumpan maka nampan mung lawm nga ai. Wunpawng myu sha ni a hpunhking kaw nna du aya n lu ginhka shapraw nga ai. Gumhpraw palawng kaw na nampan kaw nna she lu ginhka shapraw nga ai. Mayu na shawa masha ni a shayi sha ni hpun ai gumhpraw palawng hta gaw wutawng ningmai maka zawn, reng du nta ni hpun ai gumhpraw palawng kaw gaw hkai htawn yu wa ai zawn re, paren hkum na sep lawm ai gumhpraw soi palawng rai nga ai. Wunpawng amyu labau hpan shalat laika manau jai wa hta ning nga tsun shachyen ai. Moi na labau lara hpan shalat ai share shagan ninggawn wa, paren htingnu na paren shayi hkap hkungran la ai shaloi, hkungran poi lamang hta adu htingnu na nu num shayi ni yawng, paren sep kaw yu la nna galaw la ai hkungran hpunhking ni hpun lang nna sa lawm nga ai. Ndai zawn re hpunhking ya dai ni du htawn matut hkrat wa nna, bum du nu num shusha ni a poi nhtoi na hpunhking hte hkungran hpunhking ni byin tai mat sai. Hkai htawn yu wa ai kaw na teng man matsa lam ni naw n tsun saga. Hkai htawn ai lam gaw kaja nan tsawm htap ai maumwi rai nga ai. Poi nhtoi du shagu, mu kaji kaba n nga ai, anhte a soi palawng hpe mu lu nga ai. Bai nna, soi palawng hpe mu dat ai hte, kabu mu hkrai byin pru nga ai. Nanhte ngu yang, anhte a soi palawng ndai grai kaja ai n re i? Rai timung, anhte a amyu lakying nau law ai majaw, htunghking myu hpan mung grai law nga ai. Jahkring mi na laman hta sha n lu tsun shaten ma nga ai. Lama anhte n tsun du ai rai yang, hkawp shawa masha ni naw hkyam sa marit. Bai nna, ja ning ja kabrim ai sak hkungga ngu ai dan nu shingwang hta na a myit lu lam ni naw mai tsun dan ai. Anhte htawm na lamang hta kau ngwi hkawp shawa masha ni hte rau, amyu htunghking laili laika bai shadan dan na ga ai.